Malem tahun baru tu tigo agama ado di jero itu. Ton, ton, ton. Wong Yahudi. Yahudi. Wong Majusi make api. Ketigo, yang memperingati malem itu punyo wong Nasrani. Kito di mano? Sedikit pun nggak ada. Dari ujung proyek sampai ke pangkal. Ampera. Woi. Kalu kamu jingoki KTP-nyo, Islam kulluhum ajmain. Islam galo. Anda buka, anda tanyo samo Syekh Google. Hei Syekh Gul, malem tahun baru yang paling laku apo? Pasti dio jawab tigo. Satu. Satu, trompet. Tigo. Pacak laku. Nak ngajari pulo. Satu, trompet. Tigo, jagung. Duo, kondom. Anda tanyo samo internet. Bahkan pabrik kondom pun ngomong, "Kami kewalahan, idak pacak memenuhi keinginan konsumen karena terlalu banyak." Artinyo, malem tahun baru tu malem maksiat. Anda tanyo dengan tukang sapu di Jakabaring itu. Berapo ratus, berapo ribu mendapatkan kondom di Jakabaring. Metu ke modal, ancap tukang sapu itu. Jangan idak tahu. Kito ni keno kelepetannyo be maksiat. Ingetken, apo dio untungnyo? Untungnyo apo cobo? Tahan pucuk proyek ditutup mulai jam sekian, mobil dak boleh naik lagi. Rami kebek manusio. Yang paling rami suaro betino. Hau, hau. Ruponyo dipecet i wong. Ado wong ngomong, "Ai, Ustaz cak tau nian mecet jugo apo?" Iyo. Ya Allah. Peginyo anak ni wong 12 Ulu. Jam 8 itu sudah naik galo ke proyek. Nunggu pukul 12. Wah. Oke, apo ni? Wah. Oke. Tepat jam 12 malam, Bapak Wali Kota Palembang, misal, melepaskan percon. Apo dio? Jangan gawe lolo. Nah, bom baru ni, mano Kak Cik ni? Kak Cik, halo. Mano Kak Cik? Singitan Kak Cik. Juk tau Kak Cik Atai, kongkon beliau jago bom baru ni. Dak boleh ngadokan ngerayakan malam tahun baru. Nggak ada gunanya, untuk apa coba? Ye, 500 ribu, setengah juta ke pucuk itu. Jadi ke duit berapo coba? Ingetkan, watanhauna, ana ni ngomongkan watanhauna anil ikhtilat, campur lanang betino di pucuk itu. Wal iyadzu billah. Ingetkan.